Ihi, newweḍ-d ar usteqsi wis sin. Asteqsi wis sin, ad zemreɣ ad d-nini sin isteqsiyen, mi d imecṭaḥ i sin, ilaq ara ad nɛeddi nnig akka 4 n ddqayeq, akken i yal yiwen ad d-ihḍer, yernu ur ttaẓayet ara ɣef wid aɣ-d-iwalin diɣen. Akka. Axaṭer tura ma wwiɣ-as awal i wayeḍ, meḥsub-ik amek ilaq ara. Asteqsi wayeḍ, tura kunwi, amek tettwalim axxam-agi? Ma d amecṭuḥ neɣ d ameqqran? D acu ara yilin daxel? Akkenni ad yili, ad yefk tayet i Yiqbayliyen, i Teqbayliyin, ama wid yellan dagi, wid ad d-yasen, i diɣen ur tettut ara, ilaq ad d-nsekcmet imeẓyanen-nneɣ. Notre les jeunes. Tura, axaṭer tura ma truḥeḍ nettwali, ma truḥeḍ ar tmeɣra, neɣ truḥeḍ ar usarag dagi, la nettwali, llan nekkni, les parents, ibabaten, tiyemmatin, lakked iqrar imecṭaḥ akka, seddaw 11 n sna, 12 n sna, mais llan, yeɛni, akka qlil ad twaliḍ, yeɛni, yiwen gar 13 alma d 20, 25, qlil. Tura, ilaq ad terrem, ilaq ad nerr ddehn-nneɣ amek ilmeẓyen-nneɣ, tilmeẓyin-nneɣ, ilaq amek ad kecment ar wennar. Xaṭer am akken nekkni newwi-d tibalizin, si ar dagi ad ddem tabalizt, ata, nekkni syin i d-nruḥ akka i tella, akka i tetteddu, alors, ur nettak ara tameẓẓuɣt. D tiyemmatin d ibabaten i yettmeslayen, ur nettak ara tameẓẓuɣt i wigi kan d-yettnekkaren dagini. Ur ten-nefhim ara, ur ten-nessin ara. Donc, axxam-agi ma ad yali, akken ad d-asen, ad d-tas tarwa-nneɣ ar dinna, d acu i ilaq ad yili dinna? Ha-t-aya, donc, la seqsiɣ ad nuɣal ar gma-tneɣ Lmehdi. Lmehdi, donc, Iɣil n Zzman. Atan, ndeh kan asawaḍ-inek. D acu ay yilin, amek i tettwaliḍ axxam, d amecṭuḥ, d ameqqran, diɣen tikit tikti i tsuta-agi d-ittenkaren neɣ n dagi? D aseqsi igerrzen. Wi d-fkeɣ kan amedya dagi di Repentigny. Yella yiwen n centre qqar-as dagi Laurent Venne. Tella une grande salle, une salle d tameqqrant. Llant les salles d timecṭaḥ. Zemreɣ ad k-iniɣ, 60 à 70% des activités, imezdaɣ akk n Repentigny, toute ethnie, neɣ toute origine, c'est mieux, toute origine confondue, ḍerrunt-d dinna. Tella une salle d tameqqrant i les spectacles, llant les salles timecṭaḥ, llan les bureaux, dinna, kul yiwen ad yaf iman-is. Amecṭuḥ, yezmer ad iɣer, han arrac-agi imecṭaḥ, smeḥt-iyi kan d amedya kan ad wen-d-fkeɣ dagi, axaṭer ɛaceɣ-t. Arrac imecṭaḥ zemren ad ɣren akka d awal lɛali, ma yella ur d-neǧǧa ara i yimecṭaḥ, ma yella ur sen-nefki ara afus ad kemmlen nitni am le relais, ur sen-nefki ara le relais, on n'a pas réussi. Tzemreḍ ad tkemmleḍ. Donc, ilaq donc un centre qui tettwaliɣ d ameqqran, xas akka d-tella taseɛdit, ad nebdu s umecṭuḥ, d awal lɛali aussi. Ttwaliɣ-t d ameqqran, acu, ad nezwir s Montréal, ur nettmuqul ara les villes-agi avoisinantes nniḍen. Montréal, Montréal, aṭas nneɣ i yellan dagi. Zwareɣ deg wawal amezwaru, tadukli-nni, ma tella, xaṭer tura akka i k-iniɣ ṣṣeḥ, ur telli ara. Tadukli ur telli ara. Ma tella tdukli, 5 dollars, 10 dollars, 15 dollars, 20 dollars de contribution n lɣaci, ad d-iffeɣ un budget d ameqqran aṭas. Aql-aɣ nezmer akken, balak, akka i d-yenna umeddakel-nni, ur ma cfiɣ isem-is, ur neẓri acḥal yid-neɣ nella dagi. Recensement ur yettwaxdem ara. Mais ẓriɣ, ma ẓriɣ lukan chaque famille ad tefk 20 dollars, tezmer ad d-iffeɣ un budget d ameqqran. Donc, nezmer ad nessiweḍ ad nexdem la salle d tameqqrant, deg ad ilin les spectacles, ad ilin les cours, ad nesseɣray tamaziɣt i warrac imecṭaḥ. Akka d-yenna gma-tneɣ Ɛumer, d awal lɛali, asmi d-usiɣ nekkini cfiɣ-d, j'étais en 2002, j'étais perdu. Ur ẓriɣ ara aniwer ara rreɣ, ulac l'orientation. Ma ad d-tafeḍ anda ara terreḍ aḍar amezwaru ad t-tesserseḍ, dɣa ad d-tafeḍ yiwen ad d-yenṭeq s tutlayt-inek. Akken mreḥba yes-k, atan wacu tzemreḍ ad txedmeḍ, atan aniwer ara truḥeḍ, ad k-iɛawen aṭas. Un bureau-agi yelha. Donc, Le social, ma yili akkagi daɣen yiwen yeḥwaǧ lemɛawna dagi, un bureau. Ama ar tmurt, ad d-ḍrun aṭas leḥwayeǧ i d-ḍrun di tmurt, am la Covid-19-agi, am les incendies, am s kra n wayen i nezmer ad nruḥ ad nɛawen idrimen. Donc, ad yili un bureau i le social, ama i dagi, ama ar tmurt. Ad tili des salles de cours, ur nkerru ara. Ad tili une salle, mi d-nniɣ kan social, social aṭas deg-s, ama gar-aneɣ dagi, les nouveaux arrivants, llan wigad même d iqdimen, ḍerrun-as-d leḥwayeǧ, la yiwen as-yerɣ uxxam, la yiwen, aṭas n leḥwayeǧ i d-iḍerrun. Donc, social-agi meqqer. Tamaziɣt, ilaq ad tt-id-neǧǧ i warraw-nneɣ, ad nesɛu la salle tameqqrant. Amek ay yelḥu, ttwaliɣ di le centre Laurent Veyne, c'est un exemple kan ad wen-d-iniɣ, yiwet la personne, une personne, tesselḥay le centre Laurent Veyne. Ixeddem, ad ixdem 8 swayeɛ-ines, des fois llan xeddmen 4 heures, sselḥayen le centre. Acu lɣaci sɛan le civisme, ugad yettruḥun ar dinna sɛan le civisme, kul yiwen yettḥadar iman-is, ur iṭurru ara amkan. Donc, pour moi, pour débuter, une personne peut gérer ça. Umbeɛd la question finance, d ayen ad d-yasen akka ar zdat. Tanemmirt. Tanemmirt, a Mehdi. Ḥuddu ḥennu fell-ak. D tiktiwin igerrzen aṭas, aṭas. Ihi ad nuɣal ar gma-tneɣ Ɛumar. Donc, gma-tneɣ Ɛumar, amek tettwaliḍ axxam-agi-ni? Xaṭer tikti-agi-ni aql-aɣ ad tt-nessefti. Amek i da tettwaliḍ, d amecṭuḥ, d ameqqran, d acu yellan daxel? Diɣ ur tettu ara tiswiɛt-agi d-iddan, d acu i ilaq ad s-nexdem daxel-nni, akken ad ilin yid-neɣ, ad ṭṭfen annar. Tanemmirt-ik. Ata d acu ay d-nniɣ f uxxam-agi amek ara d-yili, a wi yufan ad yili d axxam d ameqqran, ha? D ayen i nessaram akkit. D acu, d wara ad neɣli deg txemmert-nni yeqqaren le perfectionnisme. Ilaq ad nraju alamma nesɛa l'immeuble d ameqqran, izewweq akkit, bac akken ad nebdu ad yali uxxam-agi-ni. Ma yella ulac les moyens allalen, ma yella d axxam d amecṭuḥ i ɣ-d-iṣaḥen, i ɣ-d-iṭren, wicqa. Ilaq kan ad yali uxxam-agi aqbayli. Mais d acu, win i yufan, ilaq ad yili d ameqqran, acuɣer? D acu, wačči d temɣer kan daɣen-nni d aqerqar. Nekki ttaṭṭafeɣ amedya, ixxamen n ilemẓiyen deg tmurt, les maisons de jeunes. Zeɛma tesɛam, kul la commune tesɛa maison de jeunes deg tmurt. Ad tili tzeqqa, une salle, par exemple, timeɣriwin, isaragen, pour les conférences et tout, d tameqqrant. Wa s-d-zzint tizeɣwin timecṭuḥanin i tdukliwin, d ayi tura. Tidukliwin i yellan d ayen i tura deg Montréal, neɣ nnig Lkibek, ad n-temkan Lkibek, mceyyarent akkit. Kan tura axxam-ayi nekk aqbayli akken i t-ẓẓareɣ, ad d-ijmeɛ akkit, ad d-ijmeɛ akk tidukliwin-ayini, ad ilint yal tadukla ad tesɛu tazeqqa-ines, ad txeddem les activités-ines. Ama d aselmed n tmaziɣt, akken i d-yenna gma-tneɣ Ẓahir, ama tazeqqa tasenselkimt, pour l'informatique, justement, bac akken ad k-d-rreɣ i usteqsi-inek, tisuta ay tura i d-iteddun d ayini, widak i d-ittekkaren d ayini deg Kanada. Amek ara n-tjebdeḍ? Ad n-tjebdeḍ, lukan ad txedmeḍ ayen i yeɛnan akk i tumḍin, le numérique, anda wi teẓra, ma tesɛam kenwi akka ayen i teẓra, les jeunes akka imeẓyanen d ayini, ad teslim s Fortnite, urar-nni Fortnite. Ad d-tawiḍ, tzemreḍ ad d-tawiḍ ilemẓiyen ad xedmen akka ayini ussan, une journée spécifique, par exemple, akka yiwen turart Fortnite, ama en ligne, ama physiquement, ad ruḥen ɣer tzeqqa dinna deg uxxam aqbayli. Donc, nekkini akka i ttwaliɣ, acu akken i d-nniɣ, wi yufan, yeɛni, akka ad yili akka uxxam-ayni d ameqqran, ad s-d-zzint akkit les salles i tdukliwin, wa tili une salle d tameqqrant i yisaragen, i tmeɣriwin, i wayen akkit ara d-iḍrun ɣer zdat. D aya i sɛiɣ ara d-iniɣ, akken i d-tenniḍ keččini, Tura le financement d ayen nniḍen, d imawlan llan widak ad d-ihedṛen ɣef annect-ayini. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt, tanemmirt a gma-nneɣ Ɛumar. Nɛedda ar weltma-tneɣ Taseɛdit. Atan axxam-agi-nni tettwaliḍ, tezwareḍ deg wawal zgilan, ma ahat ad tuɣaleḍ ar deffir ad d-iniḍ tura d ameqqran. Diɣen tikelt, tisuta-agi d-iteddun, d acu i sen-ilaqen? D acu i sen-ilaqen daxel, ad yili daxel akken ad ttekkin yid-neɣ d nutni ad ṭṭfen timacinin? Atan asawaḍ ar ɣur-m a weltma-tneɣ Taseɛdit. Alors, donc, akken i k-d-nniɣ, axxam, yenna-yas d acu i tettnadiḍ dagi aderɣal, yenna-yas d tafat. Lemmer ad naf ad nesɛu axxam meqqren, awi-d ukan, un centre culturel annect-ilat, awi-d ukan. Mais ur cukkteɣ ara dans l'immédiat ad nessiweḍ ad nesɛu, akka akk i d-tennam, un centre culturel avec plusieurs salles, avec une salle de spectacle. Déjà, ma nebda s cwiṭ, c'est déjà quelque chose. Déjà, isem-ik axxam aqbayli, ma yella-d, yesɛa kaki amkan anda ad yili, yecbeḥ. Sya ar zdat, ad s-nkemmel, bien sûr, ad nkemmel. Ur ẓriɣ ara ma tessneḍ le Centre Africa. Ma tessnem le Centre Africa, il a une grande salle qui prend à peu près 120 places, qui pour une petite fête, neɣ lḥaǧa. Yesɛa akken waḥed 4 à 5 grandes, petites salles, hein, des salles comme un bureau, kaki, mais ttemlilin akk dinna les Africains, xeddmen akk dinna les pratiques, xeddmen les répétitions de chant, xeddmen les réunions. Daɣen yella le centre culturel algérien, ur ẓriɣ ara ma tessnem-t aussi. Tikra-nni, tikra-nni sur la rue Jean Talon, lǧiha-nni Iberville. Mais nitni, ils reçoivent des subventions de l'État québécois, du Québec. Ils reçoivent aṭas d waṭas. Donc, pourquoi ne pas faire am nitni? Ula d nekkni ad nekru un grand local. Peut-être qu'on aura des subventions. Bon, waki, c'est un autre volet, ad d-yili fell-as wawal. Donc, pour intéresser nos jeunes, bien sûr, ilaq ad ilin les loisirs, ilaq ad yili le volet culturel, et ilaq ad tili une bibliothèque. Donc, bon, les loisirs qui vont intéresser nos jeunes, car le chant, la danse, les cours de guitare, les cours de piano, l'informatique, akken i d-yenna gma-tneɣ, aṭas n leḥwayeǧ. Imecṭuḥen, imecṭuḥen, donc ilaq ad tili la bibliothèque, akka warrac imecṭuḥen, ad ilin des jouets, c'est comme à peu près une petite garderie avec les jouets pour enfants. Donc, l'accueil des immigrants également, waki tura daɣen iban, waki c'est la tâche primordiale. Akken i d-nenna zgelli, le volet social, le volet donc culturel. Ben, aṭas n leḥwayeǧ i nezmer ad t-nexdem deg-s, mačči kan yiwet lḥaǧa neɣ snat. Mais le centre en lui-même, ur ẓriɣ ara tura ma tebni neɣ tebnu, neɣ tikri neɣ tnekru. Ilaq wagi kečč ara d-isfehmen a Mehdi. Tanemmirt, tanemmirt a weltma Taseɛdit. Tura akka, d Leqbayel ay walin, ha? Akka mda akka, weltma Siḍ, tenniḍ-d, axaṭer tura imusnawen, wid i yellan deg unnar-agi-ni, ama d wigi akka yettaɣen ixxamen, yeznuzuyen ixxamen, ama sɛan tiktiwin. Ṣṣḥab-agi daɣen i yellan dans la finance, l'investissement, lkulli, gestion de projet, ad d-awin tiktiwin nekk ur tent-nwala ara. Yezmer lḥal llan iberdan, ama d, meḥsub yal tamdint, yal tamurt, ama Marikan tesɛa anamek-ines, dagi di Montréal, tama ad temxalaf cwiya, di Paris ad temxalaf cwiya, mais amek i s-qqaren tura, tafekka, en fait, l'ossature, en fait, le projet, usenfar, yezmer lḥal aṭas n wayen ay yilin kif kif. Ha-t-aya. Bɣiɣ ad rnuɣ deg wawal i d-yenna zgelli Mennad, am akken i sɛan un centre arabe di Marikan, ula d nekkni, le centre culturel algérien yellan daki, la majorité des Kabyles ttruḥun ar dinna, ma d-asen. Parce que ur d-ufan ara un centre kabyle, un centre amazigh qui va les aider. Donc la majorité, je connais beaucoup de Kabyles i yettruḥun ar le centre culturel algérien. Parce que dinna llan, d'abord, ttɛawanen-ten cwiṭ, llan dinna des cours d'informatique, ils les aident pour faire leur CV, leur demande d'emploi, et cetera, et cetera. C'est pas grand-chose, mais quand même, ttɛawanen-ten, ttruḥun ar dinna, aṭas n Leqbayel. Tanemmirt, tanemmirt a weltma Tasaɛdit. Ihi newweḍ-d ar gma-nneɣ, gma-tneɣ Ɛebderreḥman, neɣ d Mennad, yiwen deg-wen. Kif kif, ma tebɣiḍ ad tebɛeɣ nekkini. Ah, vas-y. Ṣaḥit. D kečč i iɛeddan zgelli, kemmel kan akken i nezgelli. Ruḥ a Mennad, d ṣṣeḥ. Voilà. Ṣaḥit a Ɛebderreḥman, tanemmirt. Tanemmirt, merci. Ad nkemmel. Savez, je vais continuer kan akka ɣef wawal-agi n Tsaɛdit, et je vais la citer comme exemple pour un point très important que tu as cité, seg Lmehdi, le sentiment d'appartenance, il est vraiment très important. Ad zwireɣ qbel yiwen le point. T'as remarqué, aql-aɣ dagi tmanya yid-neɣ, on converge tous sur le total, sur l'idée générale. C'est-à-dire, axxam-agi, en réalité, il doit être un point de convergence. C'est-à-dire, annect-agi, ulac wa deg-sen. Ilaq ad nili, ad yili d axxam ara ijemɛen akk iɛeggalen-agi, même si nemxalaf ahat di tiktiwin. Mais dagi, puisque nettqeṣṣir ɣef uxxam-agi, nhedder ɣef uxxam-agi, ilaq ad yili d amkan anda tiktiwin i merra, ɣas mxalafent, à gauche, à droite, du nord, du sud, on s'en fout, ilaq ad ilint yakk daxel n uxxam-nni, sans qu'il y ait un rejet d'une idée, ni un rejet d'une idéologie, ni d'une culture, ni rien du tout. C'est d axxam aqbayli. D'ailleurs, axxam aqbayli, d yiwen uxxam yezmer ad d-tafeḍ yiwen à gauche, wayeḍ à droite, akka i iga, akken iga nekkni. Ad kemmleɣ ɣef le sentiment d'appartenance, bɣiɣ ara truḥ l'idée-agi, et je vais citer Tasaɛdit en tant qu'exemple. Ara k-id-citer comme exemple. Thedreḍ-d ɣef le sentiment d'appartenance, en réalité, le sentiment d'appartenance, c'est pas un sentiment coup de foudre, quoi. C'est pas un coup de foudre, on tombe amoureux, il y a un sentiment après. C'est pas ça. Le sentiment d'appartenance, il vient après une participation. C'est-à-dire, ma yella lɛebd-nni, il se sent utile dans une société, il se sent utile dans sa participation dans une société, là, il aura le sentiment d'appartenance. Ayɣer i k-d-citiɣ Tasaɛdit? Parce que Tasaɛdit, elle est en tête d'une association de jeunes filles nées et grandies de Montréal, de Canada, ur ẓriɣ ara anida exactement, mais ttekkint akken ma llant de l'activité kabyle, et elles sont heureuses de représenter la culture-nsent di tmurt n Canada. Ayɣer? Parce que ttekkint. C'est beaucoup plus la participation, parce que c'est elles les acteurs, les actrices. Les actrices d nitenti. Donc, arrac-agi fi nḥekku akkagi, i ilulen di Canada, neɣ widak d-yettasen très tôt di tmurt n Leqbayel, ilaq ad ilin d nutni i d les acteurs, d nutni i d les acteurs, yettwaliɣ nekkini, d nutni i d les acteurs deg les activités d'une manière générale. Ur zmireɣ ara ass-agi ad d-iniɣ belli aqcic ilulen di Lkanada, ad s-iniɣ belli keččini d aqbayli à 100% xir n wayeḍ, à 100%, le côté canadien-inek neɣ le côté américain-inek, ilaq ad tekkseḍ. Annect-agi ur iṣeḥḥa ara. Nebɣa neɣ nugi, win ilulen di Lkanada, c'est un Canadien et c'est un Kabyle en même temps. Donc les deux cultures se rassemblent et s'unissent d'une manière ou d'une autre. Donc c'est à nous, tura akkagi, xaṭer mačči akken i yettwali Lmehdi ddunit, i tt-yettwali mmi-s ass-agi di Lkanada, je suis sûr et certain. Donc c'est à nous de mettre nos idées en adéquation avec le monde réel, anda i nettɛici akkagi. Ilmeẓyen-nneɣ i d-ilulen di tmura-agi n l'Occident, di tmura, que ce soit di Fransa, neɣ di Marikan, neɣ di Lkanada, ur sɛin ara tiktiwin swaswa am tigad nesɛa, amek i d-nlul di tmura. Donc, ilaq ad yili le mariage-agi en premier lieu. Ça, je tiens vraiment à le souligner. Et je tiens à souligner le deuxième point. C'est la question de la femme, et je tiens vraiment à le souligner. Axxam-agi, ma yella ur s-yefki ara lḥeqq, azref ikemlen i tmeṭṭut am umdan, à part entière, c'est-à-dire avec les mesures universelles des droits des femmes, nekkini personnellement ur twalaɣ ara d axxam ara yebnun, d axxam ara yettwabnun. Nekkini ttwaliɣ belli iɛeggalen deg uxxam-agi ara yilin, Tura nhedder ɣef tirga, parce que nekkini dagi di Marikan ttwaliɣ axxam-agi yebɛed ciṭuḥ di Marikan, i k-d-hedreɣ. Di Kanada balak yeqreb, di Marikan ttwaliɣ. Di tirga-inu nekkini, zemreɣ ad k-d-ḥkuɣ tirga-inu am Chateaubriand, Les Rêveries de Renée, ad k-d-ḥkuɣ alma ɛyiɣ. Nekk ttwaliɣ belli tameṭṭut ilaq ad tili d amdan am nettat am tayeḍ yettekkan di la décision. Ilaq ad tettekka di la décision, parce que tameṭṭut ilaq ad s-nbeddel udem di tmurt n Leqbayel, mačči kan di tmurt n Leqbayel, deg umaḍal, d'une manière générale. Tura ad nuɣal ar wayen nniḍen, sur les points anda converger, le volet éducatif. Ilaq ad yili officiellement avec l'éducation d'une manière générale, ma d-nniɣ l'éducation, je veux dire l'enseignement de tamaziɣt, l'enseignement des autres langues peut-être, de beaucoup de matières telles que l'informatique, telles que autre chose, balak ayen nniḍen. Le volet d'orientation, c'est très important pour moi. Les nouveaux immigrants, les étudiants i d-yettasen d ijdiden. L'orientation est très, très importante. Les gens se sentent éparpillés, ruḥen, dahen, ma d-asen ar tmura-yagi. Donc, ḥwaǧen un repère, ḥwaǧen win ad ten-yorientin, que ce soit les universités, que ce soit d acu les études ara xedmen, que ce soit annect-agi akk yettekki. Tis tlata, aṭas deg-neɣ nekkni, ad hedreɣ aṭas f Marikan, parce que kunwi akk din di Lkanada, tessnem Kanada xir. Di Marikan, aṭas i d-yettasen ar dagi, sɛan aɣilif n tnezduɣt. Donc, tanezduɣt, amer d lebɣi, d amkan ara yessishilen i umdan ara d-yasen di tmurt ar dagi, amek ara d-yaf tanezduɣt facilement. Ad k-fkeɣ un exemple nniḍen ɣef lxedma. Llan kra yemdanen dagi, gar-asen tameṭṭut-iw nekkini, elle gère yiwen moment akken un magasin. Il a reçu, je ne sais pas, une vingtaine, trentaine de Kabyles, peut-être plus, d nettat i ten-id-ttawin ar daxel lxedma-nni. Ça, c'est des, llan wiyaḍ ixeddmen la même chose, hein, mais c'est des initiatives individuelles. Awah Rebbi, les initiatives individuelles i yellan akka partout, ad d-nejmaɛent ar yiwen umkan bac ur ttilint ara ẓẓayit ɣef umdan daɣen. Teẓram amek i tga temɛict di tmura-agi n Marikan. C'est très important, hein, avoir un boulot dans les premiers mois, mi ara d-nelḥeq ar tmurt-agi, c'est vraiment très important. Tukksa n teɛkumt ɣef win ara d-yas. Voilà. Dagi di Marikan, l'handicap de la langue est très important. L'handicap de la langue, il est primordial. Dinna di Montréal, theddrem tafransist, theddrem tarumit, isehel awal. Lɛibad d-yettasen di tmurt n Leqbayel, ar dagi, ur nhedder ara l'anglais. Akken yebɣu yili, neɣra-tt-id di les écoles privées, neɣ nerna-d akka des cours, nettlaḥaq-d ar dagi, nḍaɛ. Amer d lebɣi, axxam-agi ara yilin akka di tirga-inu, ad yili d axxam qui va accueillir les gens, bac ad sen-yesseḥfeḍ tutlayt teglizit rapidement, akka bac ad yintégri umdan aqbayli ar la société rapidement, parce que c'est très important. C'est la clé. Si win yessen taglizit, c'est pratiquement 50 % win yessen. Les démarches administratives. Neẓra akken ma nella belli dagi aql-aɣ di le système anglo-saxon, yexḍa yakk, il est très différent de la bureaucratie franco-algérienne qu'on a, awi-d lkaɣeḍ-agi, rnu-d, yexḍa, mačči kif kif-aɣ yakk. Donc, le système administratif, ilaq ad tili une orientation daɣen di le système administratif. Je peux aller plus loin dans le social, mais bon, on doit avoir une bibliothèque, on doit avoir, akken d-yenna Lmehdi di tazwara, une salle de spectacle, xaṭer nekkini d musicien, donc tura ilaq ad greɣ iman-iw en tant que musicien. Une salle de spectacle qui sera en même temps salle de spectacle musicale et théâtrale, et pour la danse aussi, et qui sera un auditorium pour des conférences aussi. D ṣṣeḥ, d aɣilif ameqqran. Les salles, elles sont, ma yella ɣlayit di Montréal, c'est double neɣ triple dagi di tmurt n Marikan, bac kan ad wen-fkeɣ une fourchette. C'est très, très répétition aussi. Et voilà, c'est trop cher, c'est très cher. Donc, avoir tous ces moyens, tous les moyens, c'est vraiment le luxe, voilà. À partir, ma yella sleḥqen Leqbayel, les collectifs des associations i yellan n Leqbayel, di tmura partout, mačči kan dagi, mačči kan dinna di Kanada neɣ di Fransa. Ma yella sleḥqent ad jemɛent akk annect-agi, elles auront une force, bɣan neɣ ugin, vis-à-vis des autorités qui vont leur déléguer même des parcs. Akka xeddment beaucoup d'associations, beaucoup de groupes communautaires dagi, ttawin-d des autorisations, ttawin-d des parcs, des grands parcs quand même, hein, des grands parcs, anda xeddmen des festivités-nsent, le plus à l'aise possible. Donc, dans mes rêves, je peux m'étaler un peu loin, donc, mais ça reste vraiment pour moi l'absolu. Pourquoi ? Parce que je sais très bien que les États-Unis d'Amérique est un cas un peu spécial sur le plan du foncier et de l'immobilier. C'est un petit peu difficile de, j'y crois vraiment dans l'avenir. Et akken i k-d-nniɣ akken di tazwara, numériquement, on n'est pas très nombreux. Ḥkiɣ-ak-d akk di tazwara d acu ilaqen. Tura, axxam-agi, est-ce que j'ai une architecture dans ma tête ? Awi-d ad yili. Tura, ma yella bɣiɣ ad kemmleɣ di tirga-inu, ma tella une architecture avec une spécificité berbère, pourquoi pas ? Mais la maison, elle doit se soumettre à la règle de la cité. Ilaq ad tqader la loi n temdint-nni i tella akkenni. C'est ça les architectures i yellan dagi, akka i leḥḥunt temsal di tmura-agi. Un petit exemple di Fransa, d acu kan, ahat ay d-inim di les villes timeqqranin i yettwana di ccɣel-agi. Axxam n Slimane Azem, il est à vendre, il est à 290 000 dollars, euros, deg unat di Fransa. Ama d lebɣi, axxam n Slimane Azem, il peut être un musée et une maison berbère, une maison amazigh. En même temps, les deux, c'est un musée du chanteur, en même temps, la maison, 300 000, c'est pas vraiment sorcier, hein. Bac kan ad d-nini tidet yellan, i wigad yellan di Fransa. C'est un exemple. Dinna, il y a des possibilités, il y a des brèches là où il y a une grande population. Ur ttlumu ara, hein, mais je suis loin de jugement de qui que ce soit. Donc, en tout, axxam, bɣiɣ ad yili akka, franchement, aql-i toujours di tirga-inu, mais le contenu est très, très important. Il faut se focaliser sur le contenu et je vous remercie. C'est tout. Tanemmirt, tanemmirt a Mennad. Tewwiḍ acṭuḥ lweqt, maɛlic, ay. Semmeḥ-iyi. Mi tesɛiḍ tiktiwin gerrzent ayendin, aḥuddu aḥunu fell-ak. Tanemmirt. Tudreḍ-d axxam n Dda Sliman, d ṣṣeḥ, 300 000, 299, quelque chose comme ça, hein, ce n'est pas beaucoup, mais zgelli qeṣṣreɣ akked Bruno Azam, justement, fell-as, yenna-ak, dans le cadre associatif, c'est un peu délicat. Tfehmeḍ-iyi, je vais pas m'étaler parce que c'est pas le thème. Non, je juge pas. Mais yelha mi t-id-tesmektaḍ, c'est vraiment, ilaq ad yuɣal d un musée, ad yuɣal d axxam akka i Leqbayel, ainsi de suite, parce que c'est une belle propriété. Ouais. Enfin, aṭas umeslay i yella yini fell-as. Ihi, newweḍ-d ar gma-tneɣ Ɛebderreḥman, atan nessaweḍ ar ɣur-k. Axxam-agi amek i t-tettwaliḍ, d amecṭuḥ, d ameqqran, diɣen tikit, d acu tisut-agi d-iteddun, acu i ilaq ad ilin daxel akken ad t-id-nawi ar daxel, axaṭer nutni, d nutni ɣef wagi d-nusa ar dagi. Hatay. Ɛebderreḥman. Nekkini icebbi Rebbi axxam-agi, ilaq ad yili d'abord ad nesɛu ssqef. Tettaweḍ la température moins 40 i ccetwa, ça fait déjà ma nesɛa ssqef gar ad nettemlili, atan déjà c'est un premier point. Xaṭer après, dagi nezmer ad nimɣur, mačči am tmurt, melmi tebniḍ axxam ad teẓẓuḍ dinna de génération en génération, dagi tzemreḍ ad tesɛuḍ axxam yesɛa 1000 pieds carrés, après ad timɣureḍ, ad teqqleḍ ad tesɛuḍ yiwen 2000 pieds carrés, ainsi de suite. Donc, pour moi, c'est le premier pas qui est le plus important. Ad nesɛu axxam, akken yebɣu yili, imir ad nessemɣur. Ma d wid ara yilin daxel, c'est-à-dire dinna ad nlaɛi imusnawen, ad nlaɛi les spécialistes. Par exemple, am les jeunes-agi tura, nekkini neɣ keččini ahat, ur nezmir ara ad d-nini kan s wacu nezmer ad ten-id-nawi. Mais ad nlaɛi les pédagogues tura, Allah ibarek, aql-aɣ aṭas yid-neɣ dagi i Montréal. Nesɛa les spécialistes partout. Hydro-Québec nesɛa yiwen, les banques nesɛa partout les spécialistes. Icebbi Rebbi asmi ara d-naweḍ ɣer l'architecture, asmi ara d-naweḍ ɣer les finances, asmi ara d-naweḍ ɣer le plan, nesɛa kul le domaine, nesɛa les spécialistes, sɛan une renommée nationale, neɣ zemreɣ ad k-iniɣ même internationale. Ur cukkeɣ aqbayli mi ara tlaɛiḍ, lorsqu'il s'agit d'un truc identitaire neɣ culturel, neɣ je pense pas ad yagi ad iruḥ ad d-yefk ufud. Safi, icebbi Rebbi tura nekkni ad nesɛu un point de chute, ad nesɛu un repère. Imir ad nimɣur, ad yimɣur. Akkagi, ma tella une grande salle, c'est l'idéal, c'est sûr et certain, parce que dinna ad niḥwiǧ les conférenciers, ad niḥwiǧ les spectacles, comme Tasaɛdit, Allah ibarek, tiḥdayin-nni i d-former, c'est un honneur, c'est un plaisir ad tent-nwali sur scène, tout ça, à chaque fois. Nwala-tent asmi xedmen l'inauguration vol Air Canada Lezzayer i l'aéroport, yenɣa-yi usemmiḍ, c'était toute une fierté, yeɛṭi ṣṣeḥḥa. Donc, nekkni, akkagi ttwaliɣ, l'essentiel ad nebdu abrid, l'essentiel ad nenjer abrid, xas ur iqeɛɛed ara, ad t-nessihriw, ad t-nqeɛɛed ar zdat. Xaṭer ma si on s'étale tura i les détails, ur nettaẓ ara. Ma neqqim newḥel, mačči akka, mačči akka, ilaq ad s-nexdem akka, mačči akka, ma ulac ad nɣali deg waya neɣ aya, le piège, icbi Rebbi tura, ilaq juste ad ten-nenjer, melmi i yenjer ad t-nqeɛɛed. Ad nexdem kan abrid, les grandes lignes, abrid ameqqran, après ad t-nqeɛɛed. Mi nniɣ-ak-id, akken i walaɣ imusnawen i nesɛa dagi, les spécialistes i nesɛa dagi, zemren ad fken ufud ameqqran i wakken ad d-yili uxxam-agi-nni, u yernu ahat ur yettaṭṭaf ara lesnin, j'espère bien, le plus vite possible ad d-yili uxxam-agi. Ṣaḥit. Tanemmirt a gma Ɛebderreḥman. D asmekti kan, di rtiyit, ilaq ad nesmekti, nekkni d asefti n tikti. Meḥsub-ik, on est en train de médiatiser, de socialiser un peu l'idée de la maison kabyle, hein. Donc, d asefti. Donc, ad timɣur tikti, ma hata naweḍ. Hataya, di rtiyit ad nesmekti, yella un formulaire, Google Forms, nexdem-it-id, tadukli, ama di Fransa, ama di l'Angleterre, neɣ anda bɣan ad teskit akkagini, neɣ di Marikan, ad ɛemṛet kan lformulaire-nni ara yilin di rtiyit, ad d-itbeɛ tavidyut-agini, ad tɛemṛem, ad ɣ-d-yaweḍ lexbar, ad wen-nsiwel akken ad tilim, ad tefkem tikti-nwen amek tettwalim di rtiyit. Di rtiyit ma tellam des professionnels, ama d l'architecture, génie civil, gestionnaire de projet, ou des choses comme ça, finance, économie, yelha di rtiyit, tesɛam certainement tiktiwin tifem-aneɣ, yelha ad tilim, ad tefkem tiktiwin, ama ahat tiqbayliyin ad ṭṭfen asenfar-nni, ad ddun deg ubrid-nni ara d-ilin. Hataya. Ihi newweḍ-d ar gma-tneɣ waqila, d gma-tneɣ Zahir. Akka a Zahir a gma? D keččini ɣur, donc, la axxam-agi d amecṭuḥ d ameqqran, tisuta i d-iteddun di rtiyit, d acu, keččini d anaẓur di rtiyit, amek? Mata nusaweḍ ar ɣur-k. Akken i d-nenna zgelina, écoute, ilaqen aṭas, mačči yiwen kan. C'est-à-dire, bon, xeddmeɣ, bon, je suis architecte de formation, deg tmurt xeddmeɣ architecture, wwḍeɣ-d dagi xeddmeɣ deg la ville de Gatineau, donc, axi deg service d'urbanisme, donc, ssneɣ à peu près amek i leḥḥunt tlufa dagi au niveau la réglementation, zonage, et cetera. D acu tzemreḍ ad tmélangeḍ comme les usages, et cetera. Donc, tamezwarut, c'est que l'approche, ça va dépendre du montage financier, encore une fois. Désolé, c'est ça, à chaque fois. Tikti bac akken ad tt-tesbeddeḍ. Donc, ma tebɣiḍ ad txedmeḍ ayen yeɛnan idles, ayen yeɛnan, amek i qqaren, tout ce qui est spectacle, tout ce qui est maison des associations, ad sen-tefkeḍ les bureaux, et cetera. Ad txedmeḍ des petites salles pour faire des petites assemblées générales, neɣ ad txedmeḍ même un centre de conférence. I kunwi, wid i yellan les médias daɣen, tzemrem ad tgerem tiktiwin-nwen ar daxel, tzemrem ad nger les studios, et cetera. C'est comme vous voulez, ḥaǧa les médias merra. Tout ça, ça peut être mixé, donc, parce que c'est compatible comme usage. Donc, ayen i yeqqimen deg wayen nniḍen, ayen i d-hedreɣ kan, surtout sur le volet social, ça, je pense que on est condamné, on est condamné à s'unir de façon à suivre le bel exemple du mouvement Desjardins. Le mouvement Desjardins, ass-agi, c'est netta i yesselḥayen akked, bien sûr, les FTQ, mais à l'origine, c'est des mouvements sociaux, d lɣaci qui ont, amek i qqaren, i yumnen yes-sen, ttkuṭizin par patriotisme, par aspect, amek i qqaren, par la fibre-agi identitaire, dans le fond, qui fait, mais d acu-t le mouvement, bac akken ad amnen akk s lɣaci, c'est un mouvement social, mais c'est l'économie sociale, c'est coopératif. Donc, c'est des coopératives, anida ulac winna qui va s'enrichir. Ceux qui s'enrichissent, c'est réellement d ixeddamen. D ixeddamen. D wigad i yettruḥen, tesɛa txellṣeḍ. Nekkni, asmi ara nessiweḍ anida ad nebdu des organisations, anida ur nettcali ara kan f yiman-nneɣ belli c'est des bénévoles. Fehmeḍ? Donc, ilaq ad nesɛu des structures i d-iggaren iṣurdiyen, mačči bac ad rebḥeɣ nekkini, ad trebḥeḍ keččini, sur le plan pécuniaire, neɣ sur le plan personnel, mais c'est pour le bien commun. Donc, ça veut dire d iṣurdiyen i d-ttuɣalen i winna. Donc, c'est pour ça que on est condamné ad nexdem d leṣḥab-agi i ixeddmen deg le mouvement deg les finances, wigi i yettruḥun xeddmen, capter, le captage de sources financières, et cetera, le montage financier, on est condamné de faire ça. Donc, ma nuɣal ad tikti-nni i d-yenna zgelina umeddakel-nneɣ Marikan, iɛreq isem-is, samḥ-iyi. Mennad, Mennad. C'est ça, Mennad. Tanemmirt, parce que ketbeɣ-t déjà, bac ad d-hedreɣ ɣef wannect-agi zgelli-nni, ɣef l'importance, c'est-à-dire les générations i d-ileḥḥun tura, i d-iteddun, c'est que, ad d-fkeɣ juste un exemple rapide, c'est yiwen yewweḍ-d, c'est un Gabonais, non, c'est un, pardon, Bénin, c'est un Béninois, sɛan dagi Ottawa, par exemple, sɛan une grande communauté, yewweḍ-d ar dagi, iruḥ ad ixdem les études universitaires, bac ad ixdem sociologie, une maîtrise, ben, le sujet-nni-ines, yextar-it-id tout de suite, acuɣer? Il a remarqué belli llant plusieurs associations, il a remarqué belli, ya Rebbi, tella yiwet tmeṭṭut dans un conseil d'administration, mais mi d-yeḥḍer leqdic, et cetera, ccɣel, awi-d ad txedmeḍ potluck, awi-d ad txedmeḍ, ad torganizeḍ, qqaren ad d-tawiḍ lmakla, et cetera, ad t-id-tafeḍ juste dans ce volet-là d'exécution. Donc, il a travaillé sur ça. Donc, l'idée, c'est que nesɛa quand même gar-aneɣ, gar Leqbayel, nesɛa, je suis pas mal sûr de ça, que nesɛa des as dans chaque domaine, nesɛa des gens, c'est des lumières. Donc, je pense que c'est les premiers à les responsabiliser, à sensibiliser là-dedans, de travailler sur le vécu et de tout de suite introduire ce genre de recherche-là en sociologie, en psychologie, deg wayen i k-yehwan akkit, bac akken i nekkni yakan ad nuɣal, c'est des sujets de recherche, bac akken ad naf anda i nenṭer, pourquoi que ça bloque. Donc, c'est exactement ce genre de mécanisme-là qu'il faudrait aller actionner tout de suite, mebla ma nehder ɣef le projet-agi, bien sûr, mais c'est dans le but de rendre tout ça possible. Tilawin ilaq ad kecment, ilaq ad kecment, ilaq, c'est un souhait, c'est un vœu. Mais iwacu ur d-keččment ara, iwacu qu'ils en prennent pas à la décision? Il y a, ça, c'est des données, amek i qqaren, sociologiques qu'il faudrait aller analyser pour trouver, à ce moment-là, des mécanismes, comment dénouer tout ça pour qu'on puisse le rendre possible. Xaṭer akka i d-yenna Mennad zgelli-nni, bla ma kecment tlawin dans le processus décisionnel, ça va être la même chose qui va arriver avec les générations i d-ileḥḥun, wigi ad d-yekkren dagi, justement. Il faut les impliquer tout de suite en amont de la décision, parce que nekkni acḥal ara ɣ-idum uxxam-agi uqbayli, acḥal ara ɣ-idum, 30 ans, 25 ans, 30 ans, akka d asawen. Mais ilaq ad yeqqim, mbeɛd ad yuɣal nsen. Donc, tant qu'à faire ça, pourquoi ne pas leur léguer tout de suite l'héritage-agi, bac d nutni ara t-iselḥun? Et la seule façon de le faire, c'est pas, ur ttwaliɣ ara lḥaǧa-agi sur le plan opérationnel, d acu i ilaq ad s-xedmeɣ, c'est un jeu, neɣ c'est pas ça. Ẓriɣ, il faut aller dans le sens de les intéresser à la gouvernance de tout ça, qu'ils deviennent des acteurs, bac akken ad xedmen deg usenfar-agi-nni, d nutni ara t-isebden d yid-neɣ, bien sûr, dans le sens que sɛun l'idée daɣen belli newwi-ten-id d iqeddacen fell-aneɣ. C'est-à-dire belli c'est comme si nekkni newweḍ l'âge de la retraite, ilaq d nutni ara yelḥun, ad sen-nessenṭeḍ la fibre-agi-nni revendicative, et cetera, et cetera. Il faut oublier ça. Le militantisme, je pense, immut Lwennas dayen, ineqqes-d s waṭas, yers aṭas ayen tagi. Donc, il faut pas mélanger les choses. La génération i d-ileḥḥun, ils sont vraiment dans un autre monde et surtout, ils sont dans un monde très ouvert. Donc, je pense l'ouverture deg wannect-agi-nni, c'est que xulḍen akkit au niveau des écoles, anda ɣɣaren, les universités, neɣ deg ixeddimen-nsen, ssnen les autres communautés, ẓran d acu xeddmen, bɣan ula d nutni ur ttsetḥin ara s la communauté-nsen, ur ttsetḥin ara s le fait llan d Iqbayliyen, au contraire. Donc, bɣan, je pense, ad izmiren à ce moment-là, ad ṭṭfen le projet-agi en main, ad ruḥen d yid-neɣ, dans le sens que ça va leur permettre aussi d'en faire un espace d'ouverture envers les autres communautés. Donc, akken i ssnen les Italiens, akken i ssnen les Haïtiens, i ssnen toutes les autres communautés, que nutni daɣen zemren ad xedmen quelque chose yid-neɣ, tout simplement. Tanemmirt. Tanemmirt. Tanemmirt a gma-neɣ Zahir. Saḥit. Donc, tagi d tadwilt uzekka, hein, avec imeẓyanen-nneɣ, akka. Ihi, newweḍ-d ar gma-tneɣ Merzuq Lunis, association At Micli, atan usaweḍ ar ɣur-k a gma Merzuq. Azul fell-awen tikkelt nniḍen. Igerrez akk ccɣel-agi i d-nnan imeddukal-agi-nni, ma yella nejmeɛ-d akk ayen akka i d-nnan deg umezwaru alamma d aneggaru, ad naf belli ssqef n tirga ɛlay, nesseɣzef ciṭuḥ ssqef n tirga, walakin yelha, mačči d, Axaṭer ma yella bnadem ur yessaram ara, ur yettargu ara, ur sɛi acu yezmer ad t-ixdem. Acu, nekkini, acu bɣiɣ ad d-iniɣ ɣef tlisa timezwura i izemren ad sbeddet ccɣel-agi-nni neɣ axxam-agi n Leqbayel. Lsas amezwaru, ugur amezwaru akk i nesɛa s wakken d-nusa ɣer dagi-nni, d nekkni i d-yusan ɣer dagi-nni avec un âge avancé. Donc, nusa-d, c'est des professionnels akk di tmurt, nesɛa akk une certaine expérience, nesɛa akk une certaine carrière, ad d-iniɣ entre parenthèses. Imi d-newweḍ ɣer dagi-nni, on était face à un mur. Un mur, bac ad d-tafeḍ abrid i ara telḥuḍ. Des fois, ilaq-ak ad teɣzeḍ di l'internet, ilaq ad testeqsiḍ lɛibad, ilaq akka, ilaq akka. Ufan Rebbi, ccɣel-agi akk ad t-id-nejmeɛ nekkni, ad yili yewjed déjà, ad yili d lmital des ateliers de recherche d'emploi i nexdem di les organismes-agi nniḍen, am l'Hirondelle, am CACI, am le Centre d'emploi de l'Est. Wagi akk c'est des organismes d'accompagnement à l'emploi. Ccɣel amezwaru i izemren ad yesbedd axxam-agi-nni, c'est l'accompagnement des immigrants. Tisura timezwura i sen-ilaqen i wid ad d-yasen. Ccɣel wis sin d ayen, d les ateliers de recherche d'emploi neɣ les conseillers en emploi. Wagi, nesɛa di Leqbayel-nneɣ, nesɛa wid yessen, wid i d-yewwḍen, neɣ wid ara d-yawḍen, wid i yesɛan le profil-agi, zemren ad xedmen ccɣel-agi-nni deg uxxam-agi n Leqbayel. Ma yella, par exemple, nexdem, ibedd uxxam-agi-nni, amek l'orientation ad d-tili di tmurt, parce que nekkni imi d-newweḍ di l'aéroport, d lmital, ceyyɛen-aɣ directement à l'Hirondelle, comme, à titre d'exemple. Acuɣer l'Hirondelle? Parce que c'est un organisme i d-yettawin iṣurdiyen di le gouvernement, i ileḥḥun s subventions du ministère de l'immigration. Et puis, il a les bras longs, diɣen amek i t-ixeddem aṭas, aṭas n temsal. Ixeddem di l'accompagnement des immigrants, ixeddem di recherche d'emploi, ixeddem, yesɛa pas mal d'activités qui rentrent i merra di côté social. Nekkni ma yella ibedd uxxam-agi-nni, tamezwarut, ad nessekcem l'enseignement des langues, am akken i d-yenna umeddakel-nneɣ Menwad di Marikan, l'anglais, le français comme langue essentielle, plus la langue taqbaylit, axaṭer ṭṭaqa n wid i yellan dagi-nni, d imezdaɣ dagi-nni, arraw-nsen ur heddren ara taqbaylit. Ur neskiddib ara fell-aneɣ, Leqbayel, ad d-yaweḍ di l'aéroport, la première des choses ara yexdem i mmi-s, ad s-ihedder s trumit, axaṭer yeǧɛel tarumit-nni ad tfat. Donc, tella temsalt nniḍen diɣen, akka, l'enseignement des logiciels, parce que dagi, les entreprises, acu ttqellibent ar ixeddamen? Ttqellibent les gens qui connaissent des logiciels. Ma yella, par exemple, nexdem, nesbedd des ateliers qui peuvent enseigner, par exemple, le logiciel SAP, qui peuvent enseigner le logiciel, amek i s-qqaren tura, Simple Comptable, wagi c'est des exemples imecṭaḥ. AutoCAD, wagi pour les architectes et tout, wagi c'est des trucs, c'est des clés, amek ad d-tiniḍ, i nezmer ad tent-nefk i wid i d-yusan ɣer dagi-nni, isi ara d-awin aɣrum-nsen, isi ad d-awin amkan-nsen. Donc, yella le côté nniḍen diɣen, le côté cellule d'écoute, neɣ le côté social. Par exemple, il y a des problèmes de, ad d-hedreɣ kan l'exemple, tikkelt-nni iɛeddan, tadyant-nni d-yeḍran akkenni, bɛid ccer, winna yenɣan tameṭṭut-is d warraw-is, yerna yenɣa iman-is. Tagi d tamsalt, lukan di i yelli ciṭuḥ kan akkagi-nni n ubrid, neɣ ciṭuḥ, amek i s-qqaren tura, tmeẓẓuɣt ara sen-yeslen i lkupl-agi, ur d-tḍerru ara taluft-agi. Axaṭer d lɛibad i nella, ulawen-nneɣ d idammen, ulawen-nneɣ d, diɣen akkit, zemren ad nnuɣnin s wawal, akken zemren ad ferḥen s wawal nniḍen. Donc, Ma yella, par exemple, axxam-agi yella-d ad yesɛu une cellule d'écoute, des psychologues, des psychosociologues ara yilin sdaxel, qui peuvent tendre une oreille i lɛibad i yellan en difficulté, akkagini, soit conjugale, neɣ en difficulté financière, neɣ en difficulté quel que soit le chômage, neɣ d ayen nniḍen. Annect-agi-nni d lḥaǧa i izemren akk ad tɛawen, am akken i d-nniɣ seg ma yella yiwen umdan i nɛawen, ad d-iniɣ tamsalt, tajmilt-nneɣ tewweḍ u tajmilt-nneɣ tektal. Wagi, c'est-à-dire, d kra n wawalen kan akkagini i zemreɣ ad d-iniɣ sya akked tama nniḍen. Tella diɣen akit temsalt-agi-nni, par exemple, le côté culturel, icuba Rebbi, ma yella ilaq ad ibedd uxxam-agi, le côté culturel ad t-neǧǧ d aneggaru. Xaṭer neẓra akk les associations i yellan dagi-nni, l'activité culturelle, amek i s-qqaren tura, la chanson, l'animation, annect-agi akk-nni, lukan ad ten-neǧǧ en stand-by en ce moment, icuba Rebbi, yella ccɣel i t-yezwaren, ur d-qqareɣ ara belli ur igerrez ara ccɣel-agi win i t-ixeddmen, d ayen yelhan. Walakin, awufan a Rebbi, ad nessali ccɣel-agi-nni ixuṣṣen akkagini, ad nesbedd lǧehd-nneɣ ar wayen akken i ɣ-ixuṣṣen. Bac akken ad t-id-nessali. Xaṭer ayen yellan tura yesɛa firmi, d ayen ssneɣ lɛibad dagi, la communauté kabyle, d ayen ssneɣ, yettwassen, anda tɛeddaḍ, on s'est fait un nom et on a réussi à l'arracher. Mais le plus important, c'est de réunir les énergies, de réunir toutes les forces autour d'un organisme qui va apporter, porter haut et fort ama d l'identité n Leqbayel, ama d tmetti n Leqbayel. Ad d-rnuɣ kan yiwen wawal aneggaru ɣef la nouvelle génération, nekk ad d-iniɣ, la nouvelle génération, ma yehwa-yawen, ad tili en second plan, ma yella ad iyi-tsemḥem ad d-sfehmeɣ acimi, xaṭer la nouvelle génération abrid-nsen yenjer dagini. Sɛan akk les aspirations-nsen, sɛan akk les objectifs-nsen, mais wid nḍerren mliḥ, nḍerren wid i d-iruḥen ar dagini, nruḥ-d i merra d icarafen, nruḥ-d akk nelḥa di leɛmer. Donc, le plus important, ad yili l'accessoire-agi-nni i les générations-agi-nni d'adultes i d-yewwḍen ar dagini, en même temps, pour passer le flambeau diɣen i la nouvelle génération, et c'est important diɣen d'insister sur les parents pour qu'ils enseignent à leurs enfants taqbaylit. Xaṭer taqbaylit, taṛumit ur tettfat ara, l'anglais ur tettfat ara, l'allemand ur tettfat ara, le chinois ur tettfat ara. Mais ma tfut teqbaylit, 36 lettres d'alphabet, la lettre ga, si tu n'arrives pas à la prononcer à l'âge de 2 ans, 3 ans, 4 ans, wallah ma tɛawdeḍ akk ad tt-tprononcer di lḥayat-ik. La lettre ka, c'est la même chose. Fehmi-yi-d, pour ne pas, ur keččmeɣ ara kan di les détails imeqqranen, parce que wagi d timsal n les linguistes akked wid iheddren, wid ixeddmen tamusni n les langues. Hata wawal i zemreɣ ad t-id-iniɣ. Tanemmirt a gma-nneɣ Merzuq Lunis. Merci, merci. Ḥuddu aḥnu fell-ak. Tanemmirt tameqqrant. Ihi, atan newweḍ-d ar taggara, yekcem-d gma-tneɣ Ɛmar, Ɛmar Ḥaman, d anaẓur ula d netta. Ad s-nefk, yeɛni, akka ciṭuḥ, netta iḥemmel, yeɛni, ad yehder ciṭuḥ. Atan, ihi, atan Ɛmer, usaweḍ ar ɣur-k, ad k-d-iniɣ, ad k-seqsiɣ, amek tettwaliḍ akka axxam-agi-ni aqbayli ar zdat? D amecṭuḥ, d ameqqran, d acu i tebɣiḍ ad yili dinna? Ur tettu ara daɣen tikit tisuta-agi d-iteddun, amek i t-id-nejbed ad tekkit? Azul fell-awen, ur ẓriɣ ara ma d-tsellem neɣ xaṭi. Fell-ak-id akken yelha. Aya, igerrez ihi. Donc, smeḥt-iyi kan, parce que tani d lḥal i yeṭṭfen, i tusa aql-i uzzleɣ-d ciṭuḥ. Mazal ahat, mazal ciṭuḥ n tidi akka dagi, kulli, ahat ad tt-id-twalim. Mais la question-nni i d-tceggɛeḍ a Lmehdi a gma, donc, c'est-à-dire, est-ce que c'est utile, est-ce qu'il sert, est-ce qu'il y a un besoin d'une maison kabyle et tout ça, dans les grandes villes, les métropoles et tout ça, des pays imeqqranen, anda qwan Leqbayel, et cetera. Nekkini, zemreɣ kan ad d-hedreɣ ɣef Montréal. C'est-à-dire, dagi nekkni, Ad d-hedreɣ ciṭuḥ, ad farṣeɣ tagnit, ad d-hedreɣ deg umkan n imeddukal-iw. Wigad-agi akk iḥemmlen akk ciṭuḥ lɣenna, akk la musique et tout ça. Donc, moi, je pense que c'est très utile, c'est un besoin essentiel. Axaṭer lḥeqqa ciṭuḥ ɣef umeddakel-agi nneɣ Merzuq, ad d-iheddren d aneggaru. Yenna-k belli nekk d widak i d-iruḥen d imezwura et tout ça, nekkini je fais partie des gens i d-iruḥen d imezwura. Donc, ma d-leḥqeḍ ar dagi, tḥemmleḍ lḥaǧa, tḥemmleḍ la musique, tḥemmleḍ lfen nniḍen, tḥemmleḍ ad tɣenniḍ, tḥemmleḍ ad tdisiniḍ. Yelha ma d-tafeḍ amkan anda ad d-tafeḍ lɛibad i k-icuban, lɛibad i ixeddmen ayen i txeddmeḍ am keččini. I wakken ad temnireḍ yid-sen, i wakken ad tesɛeddiḍ lweqt yid-sen, i wakken ad tembeddalem tikta, i wakken ad tmeslayem, ad tesqerdcem et tout ça. Donc, nekkni tura dagi di Montréal, ttwaliɣ imeddukal-agi-nneɣ, nettaf-d difficilement imukan, par exemple, anda on va faire des répétitions, quand il y a un gala, un événement culturel n Leqbayel et tout ça. Ma nruḥ di matalan ad nrépéti, tettarra-yaɣ tmara i wakken ad nruḥ ad naf imukan, des fois difficilement, ɛla kulli ḥal, bon, ilaq arma nxelleṣ, ilaq arma s leɛtab ukelli, des fois ulac lweqt, bac kan lweqt-nni ɣ-yessuɛden nekkni, berkat ur d-nettaf ara amkan dans un studio, ad nrépéti di le moment anda akk l'équipe yessuɛed-itt l'horaire-nni, tfehmeḍ acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Donc, yelha lukan effectivement ad nesɛu akka axxam, nekkni s widak-agi iḥemmlen ccna, am widak-agi iḥemmlen akk la musique, ama d lfen akk nniḍen en général, ur d-hedreɣ ara f wayen nniḍen parce que ahat thedrem-d fell-asen kenwi, mais yelha, yelha mliḥ, mliḥ, axaṭer aɣ-yeshel ccɣel, ma fat nesɛa amkan anda ad nrépéti, par exemple, ma fat nesɛa amkan anda ad nettemlili, xas ulac agala, xas ulac tameɣra, xas ulac anat, ad nesɛu amkan anda ad nettruḥu aseggas kamel, ad nesɛu les horaires dinna anda ad nettemlili, u ad nettqeṣṣir gar-aneɣ, u ad nettbeddal tikta plutôt, i wakken nekkni déjà ad nessayi, on va maintenir un peu ciṭaḥ lfen-agi, i wakken ad t-id-afen imeẓyanen-agi i d-yettenkaren dagi, i wakken ad t-id-afen widak nniḍen ad d-iruḥen sya ɣer zdat, si tmurt-nneɣ ar dagi, xaṭer mazal ad d-ruḥen wiyaḍ. Donc, ad d-afen déjà ihegga umkan. Je pense que c'est très, très utile. Donc, ẓriɣ ara, yeḍra-d déjà plusieurs fois akka gar-aneɣ nettmeslay, nettaf-d vraiment belli lukan ad nesɛu amkan akkagi, une maison n Leqbayel, amkan anda ad d-iṣaḥ weḥric akkagi ad d-nettemlil. Je pense que d ayen yesferḥen mliḥ, mliḥ, mliḥ arrac-agi merra, wid i yettɣennin dagi di Montréal s teqbaylit, wid i ixeddmen akk lfen dagi. Donc, fiḥel ma sṭuqteɣ awal, donc je pense que le besoin est là, tout le monde yezmer ad d-yini belli d ṣṣeḥ neḥwaǧ-it, mačči arma d win yettɣennin, mačči arma d medden akk ḥwaǧen-t ɛla kulli ḥal. Donc, yeqqim-d kan, ur ẓriɣ ara d acu tmeslayem nniḍen, donc yeqqim-d kan tura ma yella wamek, widak i yesɛan ttawil, neɣ wid i yesɛan tazmert ad d-fken, i wakken d ṣṣeḥ ad ibedd uxxam-agi, i wakken ad leddi tewwura-ines, ad yesɛu tisura, ad kecmen ɣur-s Leqbayel, u ad ttemnaren dinna. Donc, tanemmirt-nwen, et puis smeḥt-iyi encore une deuxième fois, parce que je suis arrivé en retard, donc voilà. Bon. Tanemmirt, tanemmirt a gma-tneɣ Ɛmar, aḥuddu aḥnu fell-ak, tanemmirt. Ihi, nessaweḍ-d ar taggara n tesgilt-agi-nni. Tanemmirt tameqqrant imi d-terram i teɣri déjà. Aql-aɣ nɛeṭṭel ciṭuḥ, mais tesmeḥ kan i yelhan. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. D awal aneggaru, yal yiwen akka dqiqa. Attan ad nezwir di weltma-tneɣ Tasaɛdit. Dqiqa, awal aneggaru. Tanemmirt akk i wigi i d-yefkan afus, i d-icerken di tedwilt-agi. Ad k-d-iniɣ tanemmirt aṭas i keččini a Mehdi, imi txedmeḍ tadwilt-agi. Awal n taggara, axxam aqbayli ur yezmir ara ad d-yili ma yella ulac tadukli gar Yiqbayliyen. Donc, tadukli nettat akk i ilaqen ad d-tili tamenzut. Tanemmirt-nwen yakk. Tanemmirt a weltma Tasaɛdit. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. Gma-tneɣ Mehdi Ḥacat, Iɣil n zzman. A Mehdi, i keččini, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ɣef tedwilt-agi i d-theggaḍ. Am akken i k-d-nniɣ di tazwara, i iweɛren, ma ara tebduḍ akkagi, une fois teffeɣ tekti ar berra, ad tt-refden imawlan-is. Tanemmirt, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Mbeɛd, en privé, ad k-nceggeɛ deux références i les émissions-agi i d-iteddun. Surtout ma tesɛam des jeunes de entre 18 ans et 25 ans, Yelha. Non, c'est des adultes, c'est deux adultes, deux adultes akken nceggeɛ umbeɛd. Tanemmirt tameqqrant, ṣaḥit. Atan ad twaliḍ dagi deg tirni, deg Batna Merzuq ad twaliḍ, Lulisi, awal taggara-inek. Tuliḍ taseddart tura. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa ɣef leɛraḍa-agi i ɣ-d-tɛerḍem akkagi-nni, ccɣel igerrzen, ncallah ara d-yilin s tidet, mačči d kan deg wawal. Ncallah d ayen ara yessiwḍen ad ixdem, ad isdukkel tuyat n Leqbayel i yellan dagi di Marikan ufella. Ad d-ifk Rebbi afud i wid akk ixeddmen, ama di les associations, ama deg unnar-agi n yidles aqbayli. Ad wen-iniɣ yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, tanemmirt tameqqrant imi d-tɛerḍem. Ncallah ad ilint tedwilin nniḍen i nezmer ad d-nefk tiktiwin nniḍen. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt a gma-nneɣ Merzuq Lunis, tanemmirt tameqqrant. Imi tenniḍ nekkni d asefti n tikti, hein? On ne fait que médiatiser, akka. Ihi, wi yellan zdat-i, d Ɛumar Ɛawi. Acu ay d-iniɣ, Lmehdi, tamezwarut, tanemmirt i tedwilt-ayinni, i tikti-ayinni daɛni, uxxam aqbayli. Ssarameɣ belli tadwilt-ayi d asurif amezwaru, amenzu i wakken ad yali uxxam-ayi aqbayli. Tanemmirt-nwen akkit i widak i d-yusan iḍ-ayinni. Tanemmirt. Ad d-rnuɣ awal, akken ad yeddu, ad yali, d kunwi i yellan f uqerru tdukliwin, ilaq awal ad yeddu, ad yelḥu. Justement, d kunwi, d kunwi ɣef ay nettkel, ilaq ad yeddu wawal, tesɛam awal kunwi, ttaken-awen tameẓẓuɣt, ilaq ad tesselḥum tikti, ha-t-aya. Tanemmirt tameqqrant. D Ɛmer, d Ɛmer i yellan zdat-i. Atan d-uɣaleḍ a Ɛmer, awal n taggara. Kan ad activer micro-agi-inu. Donc, awal n taggara din din. Donc, voilà, nekkini bɣiɣ ad d-rnuɣ ciṭṭaḥ deg wawal n Tasaɛdit, ṣṣeḥ, ɛla kulli ḥal tadukli d ṣṣeḥ, d nettat s tdukli i yettalin isenfaren et tout ça. Daɣen, en même temps, llan isenfaren d-ittawin tadukli. Asenfar am wagi, yewwi-d Rebbi, d ayen yelhan, donc d ayen i izemren ad d-ijmeɛ lɣaci. Axaṭer ḥwaǧen-t akk lɛibad, ṣafi zemren ad dduklen fell-as, axaṭer d ayen yelhan, d ayen yesǧuǧgen ciṭṭaḥ taqbaylit dagi. Neḥwaǧ-it nekkni s ifennanen, neḥwaǧ-it akk lɣaci, taqbaylit akk teḥwaǧ-it. Donc, yelha, même si berra, même si tmurt, yezmer ad aɣ-d-ɛawnen lɛibad et tout ça, ad aɣ-d-fken afus, ils vont nous féliciter, ils vont nous encourager, même s wawal et tout ça. Donc, j'insiste aussi sur le fait que c'est vraiment quelque chose de très, très important et de très utile, d'indispensable, ma yella nebɣa vraiment ad nesbedd idles-nneɣ dagi, wa ad t-id-afen imeẓyanen ad d-isenkaren si ar zdat. Tanemmirt-nwen akka ma tellam dagi, tanemmirt a Lmehdi a gma. Et puis, ssarameɣ ad ilint tegnatin nniḍen anda ad d-nemmeslay, effectivement, neɣ anda, ncallah, ad ikkes akk lkuruna-agi, nuɣal ar unaf daɣen, ara nuɣal ar lgiṭar. Tanemmirt a aytmaten, tanemmirt. Tanemmirt a gma Ɛmer, ḥedd aḥlu fell-ak. Gma-tneɣ Ɛziz Ɛebderreḥman, awal n taggara-inek. Tanemmirt-ik, d'abord, keččini i ɣ-d-iɛerḍen, tefkiḍ-aɣ-d tagnit i wakken nehḍer-d, nefka-d tamuɣli-nneɣ. Ɛṭik ṣṣeḥḥa, ɛṭik-ten ṣṣeḥḥa akk wigad i d-yusan, wigad i d-yefkan ṛṛay-nsen, d ṛṛay lɛali. Icebbi Rebbi, tura ḥusseɣ belli sya u sya yella l'intérêt ar tdukla, ar tdukla Leqbayel akken, meḥsub akken bɣun ilin. Les associations-agi ula l'intérêt i wakken ad myeḍurent, llant i wakken ad mɛawanent. Donc, ula xas inulfa-d ujdid neɣ d lemɛawna akken ara yilin, mačči d aḍuru. Donc, ncallah ad tkemmel tikli-agi-ni, u ad nemyeɛqal. Tanemmirt, ḥuddu aḥlu fell-ak. Uqbel ad ɛeddiɣ ar Mennad, bɣiɣ kan ad d-rnuɣ awal, ma yella ass-agi nella dagi, xaṭer llan wid i ɣ-d-izwaren, mmeslayen ɣef, fkan tikti, selḥan-tt, llan wid yeddan ar zdat, am i sin, d rebɛa, d tidukliwin timecṭaḥ, yelḥa wawal, nekkni nkemmel kan. Donc, la, lukan akken ur xdimen ara, xas di lqahwa, imeslayen, fkan-d aḍar ar zdat. Donc, akka. Atan ihi, usaweḍ ar ɣur-k a Mennad a gma. Awal n taggara-inek. Ɛmer yerfed afus-is, ur ẓriɣ acu yebɣa ad d-yini. Ruḥ a Mennad a gma, ruḥ. Mazal ur tendehḍ ara asawaḍ-nni-inek. Akka yelha. Axaṭer widak-nni n zik sɛan tirga, nekkini d amsargu daɣen, d win iḥemmlen ad yargu aṭas, u ḥemmleɣ wigad yesɛan tirga. Donc, win yesɛan ara targit ar ɣur-i nekk yemmut, ncallah d wigad ur yemmuten ara nekkni. Donc, ssarameɣ belli aɣref-nneɣ ur yemmut ara. Ad k-iniɣ tanemmirt tameqqrant a Lmehdi i keččini, à chaque fois txeddmeḍ des initiatives vraiment très importantes, très intéressantes, tettakeḍ-d aṭas lweqt-ik di tezmert-ik. Ad k-iniɣ tanemmirt i keččini, tanemmirt i kra n win d-yusan. Ar tufat, ar tikkelt nniḍen. Ar tikkelt nniḍen, iḥudd aḥunu fell-awen. Ur ẓriɣ ara ma yella win yesɛan awal ama ahat n taggara. C'est bon, yelha. Iḥudd aḥunu fell-awen. Ar taswiɛt n temlilit n tdukli nniḍen. Tanemmirt-nwen. Saḥit. Tanemmirt tameqqrant. Saḥit.